Anak raja tambang lalai lalai Cupak panuangan tang malang kacubaan hatiku buat alay tapangkai di Minangkabau alay di maju kini alay waktu Ayo salam sama dia mama minta maaf banyak alayu pajajang kota lampau alay di maju kini alay waktu Ari tabia kain di imani ama tabia panti amanyo anai panti amanyo ama oi karame ninyoren inyoran lai lari sawai minta tabia kami wangi ama bakarasa ama lana asamo anai tuanai nanamba samu ama bairahune ninyoren ninyoran lai lari
Biya urang kini nakangan laya bagura wairikaya juwo Allah olallah dikaya juwo Allah karam den dinyo Allah tuan ai Oi ko ado kabe maranggang nama di pare sama lamko Allah Allah sama lamko Allah karam den dinyo ama tuan ai Assalamun dimapan dan madarayotan lai bapa di ladang dewan kami bapa dan bapa di bintuang Salamu bacara-cara yang kandungan lai bati sanang sajone kami diara apa rasanya Ay baringi no yama adi pakanakai ama ay di bawa ke tuana hari ama kan tuana hari odinoi ay de yakin mama asama waniya ama di kabupaten Sigunjung malam kini onde bangandioy Oi kapulang de ama awak kapulang tuan kapulang de dah manjar yang udang de ma Oi kapulang manjar yang udang Oi bagura udusana awak bagura nangkan dua hati nanerisi alai nyosana mandeda lai nyosana dimanyo Elo ay marchuna jiko malatui bawini ay pangkatali mo beko dia giano ay karang badanten ay bamulo badana kakurui hojalan ula siginya najulune kandangu karamala badande lavatigo kami lavadenda ama jawa jodang ake laitigo anta lariden ko adoka be oi namaranga ama indo paare Jamalamko jabailinu Aladen pikiakan malam kini kareson alat aponan ambo pegang kini kondeda alat aponan bapegang sama lamko
Kanalan suadeni ati ama antosinya banyak uang anta lariden Jali ala sunnah malam kini bang Beni bantu ada pemanen lagane indah ada alamat ini dia baju jauh pemanen kawan antara ariden noyamai rupa untuk ape gunanya malum aladen ya uang adeso rupa ape talata raja ade inyo kalau banangko perhatiannya udah itu nan maunya kananyo ranca dia gini pakai organ tinggal saya bertemu di bawah karena jawaban sadar setinggalannya antara ariden nopi warnai
Kanda, kecagih Kanda selanjutnya lagunya Angin Sarugo. Minggu ang ati
Tahu ibu lagu itu ya? Lagu apa bu? Deh, suka dua bu. Dekat tukang salong ibu duduk. Tak bau orang bagak turun ni naik cari yang kawan din. Orang lama kok dah, awak lama lah kudu ibu kalau. Pokoknya orang. Lai, malah kindak pula. Ande, orang sari orang Sungai Pua lagunya je. Ibu awak naik pertama. Atuh baulang kaji lama, ya sesuai din.
Lagi Abang Benny. Masuk YouTube Ibu. Ayo sih. Asik.
lagunya 3 bulan cinta tajalin cukui kampe carai. Panjang lo kalau gue ko apa pesan nambah ke Bang Andi mau deko dingin dari Bang Andi ayo ke piangi minta oke agelah lagunya Kancang Kajando pembagian sembako ada. Sembako lah di bagian
Oke, dia akan selanjutnya kopi jando. Jika nak tahu jabadi nana paling rancang, itulah padi mana musia nadaro. Jika nak tahu kopi nana paling lama, cukulah deh udah mengopi di rumah jando. Kok lata kicau rasanya si kopi jando, kayak kopi bini le rasanya bandar sekali. Bedo mana kalau lah di mabuk jando, bangan apa yang lali support nak jauh ini. Apa
lagu lain. Dia dulu dia lagu manjo, dia ditolong nah mendendangan biasa kami deda baca manjo tagamang denai deda oi batikakan tagamang denai oi dio oi batikakan.
Berapa nyala kalau gue ikut? Paso